Assalamualaikum. Sebelum lanjut ke video berikutnya, buat pemirsa yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dan aktifkan tanda loncengnya, biar pemirsa dapat notifikasi update video terbaru dari kami. Terima kasih buat pemirsa yang sudah subscribe. Sekarang kita lanjut ke video berikutnya. Oke pemirsa, kita langsung saja. Pertama kita terlebih dahulu. Kita buka semua seluruh baut yang ada. Setelah baut kita lepas semua, langkah selanjutnya yaitu kita melepas